reporter journalist atau empat jurul ini dak nangai cetom jono pot pini nil itu political opposition political party keduaan lape social organization keduaan including KSA nil itu dak pini a joint meeting isi kedua ke la pelo Karbi Anglong lapen di Mahasau matalo di Mahasau boleh pundam kita hadang Karbi di area umrong su beteke Adani Ambani Hinduja Greenco lapen ke Godrej lapen Baba Ramdev latum hai hu pan ilitum Karbi Anglong tribal land area under 6th schedule si alang litum pan long le pivaret alang litum ke tribal organization kali tribal corporates ta kali lage totally 6th schedule constitution si kapit puklo lagapi puk chatan ta kali alang litum ke chaya bangke Karbiang long ke du an along le ilitum akhai amen pavedet si Karbiang long papi pulong le det ji po pansinon ke claim along le bangal la pondet lagi unji kali ahok lo latum itung Karbi amen bangal papa vedet ji halatum si cerai kim di pusi amata ahok alamen pudam lo ilitum Karbiang long lapen north east anatuke ilitum area na kai kali ilitum Mongolia na kai non hala area na kai si ilitum lo le cerai kim di pansi kapor i latum kapor i ke BJP itu apan ke RSS atum si ke Japon ke direction ini RSS atum ke Manusmriti along ke to ateng skala atum kami claim Manusmriti along ke puke ilitum Shudra tu itu tribal atum ke longle cerai longle hompoti kibi longle dada kata Anjek Karbi Anglong badi Mahasau kulate ba borolen posita daga boru to malongle di masa to malongle Karbi to malongle kupinaglo hompoti duulo ilitu la hompoti itu malompen ilitu hompurti putapuram itu property kapawedan dia pasti alang itu claim la sinon Adani Ambani Chochelang aku bang ojilang mesti ilitu sarkar at alompen isi confidential information itu ke long dulu. Tere memi alam ilitum pan sakor sadi na pincok dia pandai claim. Long le la sinon survey ta survey long le det non ningkan follow long le ka survey long le. Survey long le det ta ke lai hui ke itu Karbi itu along le kali ahem ku ave ku puji apan se la ke claim. Non itu rare earth uranium platinum lapen ke gold lai hui an ke pon dia pan ke claim lapen pon da pon bom le ili tung ke lang dun prong chona la si itum lang dun prong ke chok che ke chok che ke itum me thama si len det po la po si ni tum la opposition a party ke duan lapen ke social organization ke doan da Karbi Anglong non amat ke Karbi itu situation sita kuki itu area ta long lege se rai dampo Rehma area ta long lege se rai dampo Dimasa area ta long lege se rai dampo Khilonjia Ohomia area ta long lege se rai dampo lapen ke Adivasi itu long lege ta se rai dampo lapen Khasi Garo itu long lege ta se rai dampo Tiwa itu long lege ta se rai dampo lasi non ni itu akaprek akhe itu asong anta pangrom konti non itu ngace song ya ban pini decision resolution and tip lo lapen mo January ner ke parni nilitu procession dosi memorandum submit ko lapen ke lapi inton ke det dilak nitu memorandum submit det ke nitu im hongji ruini ke im hong nanji lage government na tum ta rule lo ruini ang bong ke kopine so ni claim nanji yong si ruini ang bong ta Hal claim that pulote ni to get kaje song among inton telo ha kapijut dam dia bangkela ka autonomous state long ke nang tik lai la kam athema autonomous state long le tikke Assam government si ini tu mamunit tumpan aripen law aripen si kok ning si ini tumpan ini tum alitar tumpan ke pasodi beret agreement atau pasodi dun beret
Organization amen pinini tu dak organization amen ni cini SS ita dak na itong dun lam kanige tuman pini dak ka participate tuman Robi Kumar Phangcho alang li CPIM pen alang li dolo Robindro Rompi alang li JCCPA pen alang li dolo Soisin Rompi alang li HTL pen la pen JCCPA pen lo alang li Jogot Singh Inti alang li Congress pen lo la pen ke Sukur Singna alang li NPP pen lo la pen Sar Singh Ingling ASDCS pen lo la pen ke Barnabas Tili KSA Inglong Ho la pen ke Sumit Timung KSA la pen ke Rajen Timung IPP la pen Women Justice Forum pen Violet BP alang li dolo la pen Karbi Anglong Democratic Women Association pen alang li tu nili amen bang tak tok te no amen kupung mayo presiden amen Sanget Sinarpi alang li dolo alang li talam nang jedon no la pen Biswajit Jyoti Terom KSA pen dolo la pen Samson Inti KADSA pen dolo la pen ke Klengdun Hangzhou All India Students Union body alang li Aisha la pen Rong Kim Kumung KSYC Vice President alang li tadolo la pen Longki Ram Tokbi alang li President KA Karbi Anglong Kisan Society body Somik Sontha Sopa alang li dolo la pen Sonjip Kramsa Karbi Youth Association pen Karbi Anglong KNCA alang li General Secretary alang li tum anda lam nanige dun erlo la parta da ka chetong tum ke bang haro pak do chetong la ni tum pini bi syojeti bu erlo alang li me alang li tum ando la pen ni tum political party satu Congress satu tado NPP satu CPIM satu tado lasi inang atung atha laso ai isu aku tha unitedly pen fight to the high person si matha sita itu misa belief do Congress party pen name kai da nije bom border apu thak no lapen ke non la corporate man longli ki pia pu thak no lahia pu thak bang ke maju pen the command opposition to party BJP atung la sodak nang ke claim ke chok chabu tak ke 5G ala so tum ben atu yang ke claim rap ke jiban thang ka siksa ka we la sipini itu mahim da chekoi dun lo la pen itu isi ka bisas dolo ka belief dolo ka bilong ara na tum tame la rakadu ka venon chingrum pet ben la so ke claim ji along non BJP along inut bahni tum kido tum tame na tum jong si Karbi akhe pancing ho Karbi longli pancing ho la pen corporate pan longli ki chok che pu kama tha tuman ulu tum te non 8 January jitu a program lo ke na chitu dum pango la helo ni tni hin ben kai pin la pen la so ka che song bangke in tonte chun nanji longle papi longle det an so kam ke fansi non kadu be chingwai lo la so pu thak bangke ni tu party ben tame nai lo ni कैसे तलाक की सिबा है कैसे सिबा चलो जाऊं तो क्या si dilabang so amai lo ni tum culture dia song kan nanti tolong lo kopi portion aja tolong kok malah break kali itu tum akar biang long along lid helang ten ke cenglo break itu makar biar right semuka nona por landam pelutang tel tum kacepang go lo ko tum thegam lo lasi isi collective itu leaders dat tong rapet pen kapre ka ham thang kan aja tong so ham thang doan jalang pet pen jase met itu malong le pilang kukuson si gelang jalang arni ka pajok di ma jase met pet non BJP ka cari atung
Karbiang long along li kacechor ji lapang so sai ke deng bom bang kala ke ilitum obi pharu phana kana hok thidung du la ban tum klar da galam lo kasi la bang pache plang long nang ni pulo bang la so aputha kache song ji phan isi one nation one voice bang itu teman bang nang ti isi ada long isi se yang tong hala so se yang tong memang security bang pache thang nang ji je karbi ang long awi kimi non e prang nang ke plan jilang ke dugom jilang atum a future la akaya lang tu ma khape dasmel tum longli thelang dang la kemen tuni tame bang aphan dang kel tum pe ke the pulo bang so se yang tong bang kel tum ben tame kedam tang apol tame tum che song bom nang bom lo te bon ta nona bang ke nilu tum ninga che the bang la hello eklai back pen dak ke doan